Ve gözümün içine baktı. Bilim adamı olmak istemez misin dedi mesela psikoloji alanında. Ama öyle bir baktı ki ilk defa şunu hissettim. Ulan dedim yani ben istersem olabilir miyim? Şimdi ailenin en küçüğü olduğumdan dolayı hep böyle yani bana bir su getir bilmem ne falan filan. Yani gözümün içine bakarak beni adam yerine koyan pek olmadı. Ve bu adam 48 yaşında saygı duyduğum bir adam istemez misin diyor. 3 gün uyuyamadım ya. Ulan bana mı bağlı dedim ya. Yani ben istersem olabilir miyim? Ben 3 günün sonunda karar verdim. Ben bilim adamı olacağım da psikoloji alanında bilim adamı olacağım. Bir soru ya. Ve o bakış. İşte bunun adına tanıklık diyorum adede.